Baithalangso serdihun aklam pen Bogori Anglong cheleng atovar kasaoi ajok heno labangso atovar pon a kontraktor atumtong kechok chema mati keklem atumtong akam kasaoi ma athi non labangso atovar pen arjiding o kalilang sita non ke hengno lablo lasi BJP atum kaikita ningjever development pu kacipu ke arnisi a development anchodma lapuson a development ke ning ingsamse pusi rada tumpen ningjepon anparta Karbi Anglong ke theki dingatum kachelangdun kapang kre ajok aning hang aling tongki klemponma lapuson kasaoi pek a development ke nangni pusi rad atum ningjepon. News Report Public TV Karbi Anglong.